Mei, schau der die junge Leit do emol an. Mit eane Scheißhandys. Null Unterhaltung. A jeder glotzt nur noch in sei Kastl nei. Na, des hat's bei uns net gegeben. Mir is ja grad, als wenn die des Essen net emol mehr richtig wahrnehmen. Dene, wennst jetzt des Teller wegziehen daatst und daatst dene e Hundsfuder hinstellen, die daaten des wahrscheinlich gar net merken. Kannst du dir des vorstellen? Die junge Leit, so was von ferngesteuert. Na, Rudi, do waren mir schon anders, gell? Rudi, was hast denn? Ja, sag emol, ich schimpf über die junge Leit und mei Alter is der allerschlimmer von alle. Ja, was denn? Ja, is ja wahr. Und du, wennst des ins Internet tust, dann kannst dei nächste Mahlzeit aus der Schnabeltasch schlürfen. Spezi, merk der des. Iss. Sag emol, muss denn des so laut sei? Hä? Ich versteh dich net, der Fernseher is so laut. Des sag ich doch grad, der Fernseher is sauber zu laut. Ich kann mich überhaupt net aufs Lesen konzentrieren. Hä? Du kannst dich net konzentrieren? Aufs Horoskop? Du brauchst net so abfällig tun. Des stimmt oft ganz genau, was do drin steht. Ja, und genauso oft stimmt's aa net. Heit stimmt's gewiss. Soll ich dir mal vorlesen, was bei dir steht? Ja, da bin ich mal gespannt. Pass auf. Achten Sie abends besonders gut auf eine harmonische Stimmung mit Ihrem Partner. Sonst könnte es sein, dass es heute zur Brotzeit anstatt dem Wurstsalat einen Blattsalat gibt. Mit Wasser statt Bier. Des steht do net. Aber stimmen tut's. Ja, dann schauen wir halt das Traumschiff. Unglaublich, wie einen die Sterne beeinflussen können, gell?